Téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a accordé un entretien à la presse hier dimanche consacré à l'actualité nationale et internationale. Interrogé sur une éventuelle crainte pour sa vie, il a affirmé: «Je n'ai pas peur parce que j'ai confiance en mon peuple.» À propos de la lutte contre le terrorisme, il a assuré: «Je rassure que la guerre va finir au Burkina Faso.» Il a expliqué que la durée du combat s'explique par l'adversité rencontrée ainsi que par le manque d'armement et d'effectifs. Toujours dans le même entretien, le capitaine Ibrahim Traoré a affirmé que dans les prochaines années, les forces burkinabées utiliseront des armes fabriquées au Burkina Faso. Il a rappelé que depuis 2 ans, de nouveaux équipements sont régulièrement livrés et que d'autres matériels seront réceptionnés dans les prochains jours. Selon lui, le premier défi consistait à doter chaque combattant d'un équipement individuel avant de lancer la création d'une véritable industrie militaire nationale. Abordant la guerre contre le terrorisme, le chef de l'État a insisté: «Cette guerre, nous allons la gagner, nous ne pouvons que la gagner. Que pourrions-nous faire d'autre?» Il a enfin souligné que le Burkina Faso dispose, selon lui, de l'armée la plus résiliente au monde. Et enfin, le capitaine Ibrahim Traoré a assuré que la guerre prendra fin au Burkina Faso. Il a expliqué que l'adversité, le manque d'armement, l'insuffisance d'effectifs ont retardé la victoire contre le terrorisme. Le président du Faso a également insisté sur le souhait du Burkina Faso de voir la Côte d'Ivoire éviter toute violence électorale, rappelant que de nombreux Burkinabés y résident. Il a toutefois averti que ce pays pourrait subir des conséquences du pacte de non-agression conclu avec les groupes armés. À propos de l'interpellation des six gendarmes ivoiriens, il a précisé qu'aucune démarche n'a été entreprise auprès du Burkina Faso à ce sujet. Et pour terminer, le procureur du Faso près du tribunal de grande instance de Diébougou, Idrissa Sebgo, a annoncé hier dans un communiqué l'ouverture d'une enquête sur l'occupation illégale du site d'orpaillage de Nicéo, pourtant fermé depuis le 30 mai 2025. Il souligne que malgré l'interdiction toujours en vigueur, certains individus ont repris les activités sur ce site et exposent ainsi les populations à des graves risques d'éboulement. Le procureur prévient que tous les contrevenants seront poursuivis et exhorte les occupants à libérer immédiatement les lieux. Il rappelle enfin que l'orpaillage doit se dérouler dans un cadre légal et sécurisé. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. I barkam sãn biisi yãmb fãa sẽn be Savan TV ges-sg wakat kãngã wã d kɩba koɛɛsã a ne moore a wakat la wotone pipi tall taab n leb zaamẽ daarã tɩ yʋʋngẽ Burkina Faso tẽngã taoor soaba Capitaine Ibrahim Traoré bãmb paama sõsg wotone tɩ b rɩka weer n kõ kɩba kɩtbã tɩ b tigimba n na n sõs ne b wotone dɩl bũmbu sẽn dɩke sẽn ta minit 80 wotone tɩ b sõs ne taaba tẽngã nu-gãagã wɛɛngẽ a wil wʋsg fãa pʋgẽ b tol n goma wotone del sogsgã pʋgẽ kɩba kɩtba wa n sok b lame n gese rẽ yĩnga rabeem pa tar bãmba bãmb mengã vɩɩmã wɛɛngẽ wala neb wẽnse na wa maana bõenga b yeelame tɩ bãmb pa yaɩsd bala bãmb kõ nin-buiidã sɩd wotone sẽn kẽede ne zab ne tãnsob wẽnsã tʋʋm wotone wã tẽngã taoor soab wilgame tɩ bãmb yẽ mi yẽm bala tɩ zabrã na n saa Burkina Faso kam b yeelame tɩ bũmb ning sẽn kɩt tɩ zabrame wogl wotone wã yaa neb ninsã wotone sẽn be b yellã poorẽ wã leb n paase tʋʋma tɩd kaalgo la nebã sõora wotone sẽn be zabrẽ wã sõora sẽn da pa sek yĩnga yaa rẽ fãa n kɩt tɩ yaa wotone wã d sã n kell leb n pas tẽngã taoor soab koɛɛsã pʋg wotone wã d wilg lame tɩ goamã sɩd yɩ ya wʋsgo la d sã n dɩke wala sẽn kẽed ne koɛɛs b sẽn leb n gom wotone zabrã wɛɛngẽ tẽngã taoor soaba Capitaine Ibrahim Traoré wilgame tɩ yʋʋm sẽn wat wotone wã ad Burkina Faso sodaasã wotone b na n wa tara soda teedo zab teedo sẽn yab sẽn naan Burkina Faso ka menga n tʋm ne wotone b yeelame fo sã n na n ges sẽn zems yʋʋmã yiib wotone zab teedã tara kõom bala wakat fãa wotone Burkina Faso ka tɩ fãa yaa b sẽn paam n lagm n dat n zems wotone la b leb n wilgba tɩ rasmã sẽn wat menga b na n leb n yãam tɩ zab teed wotone n kẽ tɩ fãa na sõng zabrã bala tẽng pãng wotone wã yaa sodaara wɛɛngẽ zab teedã wɛɛngẽ dɩl b wilgame bala tɩ pipi bãmb sẽn da ratã yaa mao woto tɩ. Tɩ ned wa ned sẽn be zabrã pʋgẽ soda wotone fãa tõoge n paama buurã wotone a zab teedo tɩ yaa vẽenega n yaool mosã n ges f sẽn na n maane n lugl luzin sẽn na n kelle n naande sodaasã zab teed wotone Burkina Faso kaane. B yeelame tɩ rɩsaba me bɩa sorẽ n wat dɩl zab ne tãnsob wẽnsã wɛɛng n bala tẽngã taoor soab yeelame leb n yeel n yɩl n bala zab kãngã woto wã d na n paama tõogre bɛɛbã zug wotone d pa tõeme n pa tõog yaa tɩ la tɩ d tõoge d na n maana wãna tɩ sã n pa tõoge. B yeelame tɩ zĩ-kãng wɛɛng fo sã n na n gese Burkina Faso wotone n dũni wã pʋgẽ na n mikame tɩ b tara sodaase tɩ bãmb sodaasã wotone wã n pid ne bãn-koom zĩig bala b zaba zabra ne bɛɛba b zabame n yã b zaba ne bãngre b zabame n mii. D kẽng taoore la ket yaa tẽngã taoor soab koeesã zug bala na n leb n yik n zombe tɩ b koeesã zug wotone wã b wĩnga n bala tɩ haya kẽer sẽn sogsd la kẽer gomda yaa sẽn tũ ne kiba kɩtbã sʋkrã tɩ wala zabra wotone wã yaa wa tẽngã nabrã pʋlmã me tɩ yɛla fãa sã n tũ wa sẽn segde a pa na n kaoos n la a sala bãmb neame tɩ zabrã ket n be a zug wotone nan pa saoode tẽngã naab wĩnigame bãmb waangã sẽn da be wa ne rũnã rũnã wã a ra pa yembre la yaa bãng tĩri tɩ teedã fãa ra pa wogame sã n be yɩɩga pa wʋmda bõe la bãmb sẽn gesã b mikame tɩ zab teedã wɛɛngẽ wã zab teedã ra pa sek ra paooda hal wʋsgo nebã sõora paooda hal wʋsgo yɛla lagm n da yaa wʋsgo ra yaa tɩ la tɩ b gĩid yel-kãensã fãa dɩl b kẽngã taoore n wĩnig bala tɩ sã ne wala a zãma n zẽng goma Côte d'Ivoire yelle tɩ wala Côte d'Ivoire yɛla ning wotone Côte d'Ivoire vota sẽn zẽk n wat wã bãmb yẽ sẽn datã yaa b yã vot sẽn na n maan laafɩ pʋgẽ tɩ bũmb fãa yɩ wa sẽn segde tɩ zemse tɩ nin-buiidã vɩɩm yɩ sõma tɩ bala b sã n tool n ges meng woto pipi na n gese Burkina Faso kam sẽn be be b sõora yaa wʋsg tɩ pa tar yõodo tɩ sã n wa zũnd zũnd tẽngã pʋg beene b raabã yaa vota sẽn watã a tõoge n dok ne laafɩ. B leb n tɩ paasa sẽn kell ne Côte d'Ivoire wɛɛngẽ wã bala tɩ bãmb yẽ sẽn mi bala tẽng sã n wato yãka yam wotone n maan nug tikri ne tãnsob wẽnsã wotone sẽn na n yɩlẽ tɩ b tʋmd b sẽn data la b ra sɩɩs bãmba b ra rãms bãmb tẽngã b ra wẽb bala yaa b zĩnd n guba tɩ bãmba yaa neb sẽn pa tar zoode sã n dɩ neb zoodo f wat n yãame sẽn leb n kẽede ne Côte d'Ivoire tẽngã zãndarem dãmb sõor sẽn taa yoobe b sẽn lagm n bool n zĩnig tɩ be Burkina Faso kaane tẽngã taoor soab wĩnigame tɩ bãmb pa tol n yã ned sẽn kolg bãmba n na n gome wala yẽ soaba wɛɛngẽ ye sãn-biisi dɩl yɛd sẽn zõbg bilf woto n na n pʋɩ ne yã la pa yɩ Savan TV la Savan FM kelgr zugd wẽnd sakr poore tẽngã naab koeesa woglmã yɩɩda woto tɩ tẽe dɩlame tɩ yaa minit pis-wae la Savan na n leb n maoome tɩ paam vẽenem dɩl d na n baas wotone d na n wĩngi lame procureur yiisa koɛɛ wotone tõnd sẽn gomdã ad yaa dɩ bʋg tẽngã procureur woto yaa bãmb n yiis koɛɛ zaame wẽnã koɛɛgã pʋga b yeelame tɩ b paka vɩɩsgo na n gese bala tẽng ning b sẽn boond tɩ niseo wa wotone ad beene neb n yãk b yam wotone sẽn ket n tʋmd sã n bogda tʋʋma tɩ sẽn yaool n sɩng ne me wã kiugrã sẽn pis tã rõna yʋʋmdã b kell n kɩtame tɩ tʋʋmda yals wotone dell neb me n kell n gãe tẽngã tẽngr woto n kɩɩs noorã n be be n kete n tʋmd sãnemã tʋʋma yã wã me leb n yaa nin-buiidã vɩɩm wotone la b koaasda bala sãn n bok tõe n sirgame hal y wã ne sãang buud toor-toore yaa rẽ tɩ procureur moon koɛɛgã pʋgẽ tɩ b sõor nug sõma la b yeel tɩ b rãmba bãng tɩr bala tɩ b pa na n bas b na n pʋgl-b lame tɩ b yals sari taoore n lek b tʋʋmda dell b wĩnga n bala tɩ bãmb datame tɩ tar-taoola tʋʋlem pʋgẽ moon koɛɛgã sẽn yi wotone wã b pag sãn n bʋgda tɩ bãmb tẽeda nebã tɩ b bãng tɩ sãn n boka kãng ning bãmb gomda soabã pagame yaa bũmb tɩ sã n wa tɩ tʋʋmdã yõ-koglg ka be beene leb n yaa kɩɩsg zugu la b sẽn be wa kɩɩsdame yãtame. Kiba kãensã n da be nusem sãn-biisd pʋʋsdɩ la bark sõm-sõmbo wẽnna sõsgd laafɩ wẽnna leb n kod wakat sẽn wat.